Шупашкарта халӑхсем хушшинчи 12-мӗш кинофестиваль вӗҫленчӗ. Ытти ҫулсенчи пекех унта тӗрлӗ ҫӗршыври кино ӑстисен ӗҫӗсемпе пӗрлех Раҫҫей регионӗсенчи студентсем ӳкернӗ картинӑсене те кӑтартрӗҫ. Тӗп парнесемшӗн конкурсра 28 фильм тупӑшрӗ. Ҫулталӑк кӗтнӗ кинофестиваль 5 кун та 5 каҫ пычӗ. Ҫак тапхӑрта тӗп хулари тата Шупашкар тулашӗнче вырнаҫнӑ кинотеатрсемпе кинозалсенче ентешсемпе республика хӑнисем фестиваль программине кӗртнӗ картинӑсемпе киленме пултарчӗҫ. Вӑл шутра Раҫҫейре ҫеҫ мар, Австралире, Данире, Польшӑра хатӗрленӗ фильмсем те пулчӗҫ. Конкурс вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре Раҫҫейри 10 регионтан тата чикӗ леш енчи 6 ҫӗршывран 70 ытла актер, режиссерпа продюсер пулса курчӗ. Фестивале тӑратнӑ 11 картина илемлӗ фильмсем, 17-шӗ документлӑ ӗҫсем. Вӗсенчен пилӗккӗшне Чӑваш Енри кино ӑстисем хатӗрленӗ. Чи маттуррисем яланхиллех «Анне» статуэтка илме пултарчӗҫ. Гран-при парнине «Семь пар нечистых» фильм тивӗҫрӗ. Ҫавӑн пекех илемлӗ фильмсен конкурсӗнче 6 номинацире палӑрнӑ ӗҫсене те «Анне» статуэткӑпа чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн ятарлӑ парнине киноискусствӑри гражданлӑхпа патриотлӑх темине ҫутатнӑшӑн Раҫҫей халӑх артисчӗ Виктор Сухоруков тивӗҫрӗ. Республика ертӳҫи фестивале килме кӑмӑл тунӑ хӑнасене тав турӗ. Кино уявӗнче фильмсем кӑтартнипе пӗрлех пултарулӑх каҫӗсем, тӗлпулусем, ӑсталӑх класӗсем йӗркелерӗҫ. Ҫапла кӑҫалхи кинофестивальте пӗтӗмӗшле 20 000 ытла ҫын пулса курнӑ.